Барығыҙҙы тура эфирҙа сәләмләйем. Саҡ ҡайтып өлгөрҙөм. Бөгөнгө тура эфирға. Барығыҙҙы сәләмләйем. Бөгөнгө тура эфирыбыҙ ул Башҡорт 2.0 проекты сиктәрендә үтә тип яҙғайным инде. Башҡорт 2.0 проекты тураһында әҙерәк әйтеп үтәйем. Башҡорт 2.0 ул 2014 йылдың ғинуарында барлыҡҡа килгән проект. newbashqort.com тигән сайтта интервьюлар баҫылып килде, һәм шул интервьюлар төрлө гәзиттәрҙә баҫылды. Башҡортостан Республикаһының гәзиттәрендә Киске Өфө, Йәшлек, Шоңҡар, Тамаша, Башҡортостан һәм башҡа. Һәм 2018 йылдың октябрь айында китап булып сыҡты, үҙегеҙ белеүегеҙсә. Башҡорт 2.0 исемле китапты моғайын беләһегеҙҙер. Ул китаптар хәҙер Өфөлә һатыла, Санкт-Петербургта һәм Мәскәүҙә. Әгәр ҙә һеҙҙең һатып алырға теләгегеҙ булһа, интервьюларҙы уҡырға теләгегеҙ булһа, яҙығыҙ, һорауҙарығыҙҙы бирегеҙ. Нисек был идея барлыҡҡа килде? Тура эфирҙар тураһында күптән инде был уй бар ине, ярты йыл тирәһе. Тура эфирҙар үткәрергә башҡорт телендә, башҡорт телен популярлаштырыу маҡсатында. 3 маҡсат инде. Беренсеһе ул башҡорт телен популярлаштырыу интернетта, икенсеһе ул төрлө башҡорт шәхестәре менән таныштырыу, һәм өсөнсөһө ул актуаль һорауҙарға яуапты тиҙерәк табыу. Сөнки әгәр ҙә интервью алып, уны иң тәүҙә интервью алған саҡта кеше менән һөйләш, иң тәүҙә интервью көнөн билдәләйһең, һуңынан һорауҙар әҙерләйһең, интервью алаһың, шунан уны матур итеп яҙаһың һәм баҫылып сыҡҡанға хәтлем ваҡыт күп үтә. Шуға күрә хәҙерге ваҡытта һорауҙарға яуапты тиҙерәк табыу өсөн тура эфирҙар актуаллыраҡ тип уйлайым. Бөгөнгө ҡунаҡтар менән дә таныштырып үтәйем. Улар Мәскәүҙә йәшәйҙәр. Мәскәүҙә һәм Санкт-Петербургтағы Башҡортостан студенттары һәм аспиранттары етәксеһе Азат Казакбаев һәм Мәскәүҙәге Шаршау театр студияһына нигеҙ һалыусы һәм уның етәксеһе Регина Ишбулатова. Әйҙәгеҙ, беҙ уларҙы саҡырайыҡ. Эфирға көтәм мин уларҙың бында миңә килеүҙәрен. Бына килеп сыҡты. Килеп сыҡты. Сәләм. Сәләм. Беренсе тапҡыр беҙҙең килеп сыҡманы, сөнки мин дөрөҫ баҫмағанмын микән. Килеп сыҡманы, әйҙәгеҙ яңынан танышайыҡ Азат һәм Регина менән. Әйҙә, Азат, үҙең менән таныштырып үт. Тәгәргәлә сәләм. Минең исемем Азат Казакбаев. Мин Күмертау ҡалаһынан, үҙем Мәскәүҙә 2011 йылдан. Мин үҙем Мәскәү һәм Санкт-Петербург студенттар һәм аспиранттар ассоциацияһының етәксеһе һәм дә Мәскәүҙә күп эш башҡарабыҙ. Азат, һин Мәскәүҙә нисә йыл йәшәйһең? Мәскәүҙә 8 йыл, йәй көнө 8 йыл буласаҡ. Мин уҡырға Мәскәүгә килдем һәм дә Мәскәүҙә ҡалдым. Һәм 2018 йылдан һин ошо ассоциацияның етәксеһе. Өсөнсө көндә эшләйбеҙ һәм спектакльдәрҙән башҡа беҙ төрлө кисәләр үткәрәбеҙ. Бына шиғриәт кисәһе үтте һәм дә беҙҙең мастер-класстар, төрлө
актерларны, режиссерларны сакырып студентлар менән осрашабыз инде. Киселәр үткәрәбез. Ошо осрашуудар барыһыла ул мына тәүге тапкыр баш калага килгән безнең студентлар өчен файдалы бит инде. Һәм шулай улар өчен ул нык кыйммәт түгел, аңлавымса. Шулай бит. Кыйммәт? Ну, улар өчен сыгымдар талап итәме? Юк, барыһыла бушлай эшләнә. Безнең театрга взнос кына бар. Ул взносты без үзебезнең өчен инде шул спектакльдәр әлбәттә күп кенә акча талап итә бит инде. Шул декорация, реквизиттар, костюмнарга үзебезгә түләйбез инде. Шулай килеп. Менә ни өчен бүгін ең беренче безнең ошо Башкорт кино проекты секторындагы тәүге кунактар Азат һәм Регина, чөнки үзебез бөтәһе лә ишетеп белә, Башкортстанда аларны без ситтә яшәбез, Санкт-Петербургта без ишетеп беләбез, Мәскәүдәге яшьләр бик актив, улар төрле шундай ҙур саралар үткәрәләр. Менә мин Регина менән таныштым, нисек итеп ул безнең Санкт-Петербургка Шаршау студияһы менән гастрольдәргә килделәр бит инде. Һәм менә яңарак кына уларның Мәскәү Һылыукайы исемле ҙур матур конкурстары үтеп китте. Һәм ошо конкурс нигеҙендә беҙ бүгенге теманы ҡарап һөйләшеүҙе алып барабыҙ. Ошо конкурс һәм башҡа саралар миҫалында бүгенге бит инде беҙҙең тема ул атала, хәҙер әйтәм, ҡарайым да. Тема ул үҙ көсөң менән уңышлы сара үткәреү серҙәре. Мин әҙерәк үҙгәртеңкерәп тә әйтермен, үҙ көсөң менән нисек итеп социаль сара үткәреү. Сөнки беҙҙең бит инде һеҙҙең саралар ул йәмғиәт өсөн, һеҙ уның өсөн коммерция нигеҙендә түгел, бушлай тип әйтергә лә мөмкин бит инде. Шуға мин беренсе ошолай итеп тезистарҙы ҡарап үтәйек. Беренсе тезис ул сараны уңышлы үткәреү өсөн төп 3 шарт. Менә һеҙ Азат та етәксе булыр алдынан да активист булып күп саралар үткәреп йөрөнө бит инде. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Төп 3 нимә кәрәк сараны яҡшы һәм уңышлы итеп үткәреү өсөн? Баштан әйтәйем инде, бөтә ассоциация, проект һымаҡ ул беренсенән йәмғиәт һәм социаль проект. Шуға күрә бөтә беҙҙең саралар ул бушлай үткәрелә. Йәки ҙур аҡсаға үткәрелмәй. Шулай итеп әйткем килә. Топ 3 шарт сараны үткәреү өсөн ул беренсенән ҙур команда булырға тейеш. Ҙур команда эшләргә тейеш, үҙенең проекттарын ҙур сарала үткәрергә. Мәсәлән, Мәскәү Һылыукайы проектында күп кешеләр үҙләренең проекттарын анда күрһәттеләр. Беренсенән бик матур концерт булды һәм уларҙың алып барыусылары ул Шаршау театрының актерҙары. Һәм улар бөтә проект буйынса, бөтә Мәскәү Һылыукайы буйынса матур итеп уны үткәрҙеләр. Унан тағын да шул Мәскәү Һылыукайында беҙ пресса менән эшләнек һәм дә интернетта төрлө видеоларҙы сығарҙык һәм шул видеоларҙы эшләне беҙҙең Башлайк проекты. Тағын да шулай итеп матур итеп бейенеләр беҙҙең Алтынай ансамбле. Бына шулай итеп ҡыҫҡаса әйтһәм, ҙур байрамды ҙур команда менән эшләргә генә кәрәк. Һәм ошо ҙур команда үҙ эштәрҙе эшләһендәр. Һәр кем үҙ эшен эшләй. Шулай театрлаштырылған ҙур тамаша һәм ул театрлаштырыу, ошо тамашаны эшләү, ул менә Регинаның уның Шаршау командаһына уны төшөрөү һәм бөтә халыҡҡа күрһәтеү. Башлайк, матур итеп биҙә ул Алтынай һәм башҡалар. Шулай уҡ кемдең проекттары юҡ, улар организацияла ҙур эш эшләнеләр. Сөнки Мәскәү Һылыукайы ул концерт ҡына түгел, Мәскәү Һылыукайы ул ярмарка, ул баҙар, һәм дә Мәскәү Һылыукайы ул килгән ҡунаҡтар менән эшләргә. Сөнки
Масштабное мероприятие тидәргетендә. Масштаб шунан күренә башлай. Шунан бына кайһы урынды без хайлап алырбыз икән. Бәлки генә актовый залда үткәрһәң шулай була. Өфенән әйтәйек, зур конгресс холда үткәрһәк шундай була инде масштаб. Шуңа күрә бына Мәскәү хулкайды без эшләнек, без хайланып масштабный дигән урынды һәм дә был помещение яхшы булырга тиеш инде тимәк. Бына мин үземнең театрымдан да әйтәм, спектакльләрдә куйганда мин уйлай башлайм. Хәзер без ниндәй сәхнәләр күрһәтә алырбыз икән дип. Чөнки бәләкәй генә сәхнә булһа, ул икенче декорация, икенче уен, зур помещение булһа, унда актерлар уже подача другая. 17-нче рәткә тиклем ишетелһен дип һөйләргә тиешләр. 17-нче рәттә кешеләр илап, көлеп утырырга тиешләр. Һәм шул помещение һорауын бына беренче шарт команданы әйҙең итендә, шунан уйлайһың, кайда буласак, кайда булудан күбеһе тора, күп нәмәләр тора. Аңлашылды. Һәм менә мин комментарийлар югалмас борын укып үтәйем. Афариндар тип язалар, төрле региондардан бергә кушылалар. Менә Ишембайдан һеҙгә менә шундай комплименттар иткерәләр, сәламдар иткерәләр. Яҙығыҙ, ҙур рәхмәт һеҙгә. Яҙығыҙ, һорауҙарығыҙҙы бирегеҙ беҙгә. Менә ҡыҙҙарға. Һәм дә өсөнсө шарт ул спонсорҙар һәм ярҙамсылар. Ярҙам. Команда булһа ла, урыны булһа ла, бына ниндәй бүләктәр була, нисек һеҙ фотосессия үткәрәһегеҙ, нисек һеҙ күлдәктәрҙе ҡайҙан алаһығыҙ, нисек һеҙ шул сараны ҙурайтып күрһәтәһегеҙ, ул вис беҙҙең спонсорҙарға, кем беҙгә ярҙам итә, шуларҙың эше. Ябай кешеләр дә ярҙам итә алалар. Әммә дәүләттән дә кәрәк беҙгә ярҙам, сөнки шул уҡ әйтеп бирәйек, сараны уйлагандан һуң һиңә пока разрешение не дадут, барыбер эшләй алмайың бит инде. Шуға был пунктта әйтеп китергәрәк, беҙгә Мәскәүҙәге булған вәкиллек, беҙҙең республикабыҙҙың вәкиллеге ярҙам итте. Шул репетицияларға урын, беҙгә килеп ҡарауҙары, беҙҙең турала һөйләүҙәре, шул уҡ беҙҙең турала белһендәр тип БСТ каналын саҡырһаҡ та, шул вәкиллектән һорауҙар,
хаттар язылһа, икенче рәвештә безнең менән Һөйләшәләр. һөйләшәләр, әңгәмәләр. Һәм дә монда әйтергә кирәк, бына безнең вәкиллеге, ул, ничек әйтәм, это не благотворительный фонд, они именно в рамках своих полномочий. Шуңа күрә шулай ярдәм, помещение репетицияларга һәм дә шулай хаттарды язырга, теге зур кешеләрне сакырырга, был бик зур эш. Шуңа күрә без шул яктан ошыны алабыз, теге яктан ошыны алабыз. Бар, бuna например, мәсәлән, дәүләт әзрәк ярдәм итә, уннан зур спонсорлар кем безгә зур бүләкләр бирә. Уннан безнең якташлар кем безгә так шулай да аксамнан ярдәм итә. Бuna берниндәй мастер-классты үткәрергә таксига алакса кирәк. Бер ниндәй реквизит алырга шул кирәк. Шулай бәләкәй шулай хатып алаһың да, аннан зур сумма килеп сыга. Шуңа күрә Мелочтарда кеше аңламай, шул грамоталар, ленточкалар, шул ук жюри өсөн һаулыла һанап китә башлаган, күп кенә акса китә бит инде. Зур спонсорларды, чтобы привлечь, кирәк бит инде күрһәтергә, бuna ни өсөн без уны эшләйбез, нимәгә ул кирәк, уларга нинди выгода дип әйтәйек инде. Бәләкәй кешеләрнең бuna без бәләкәй кешеләр дип әйтәйек, үзебезнең эшебезне зурайтып, матурайтып күрһәтсәк, безгә спонсорлар уже килә. Шуңа шул ук моментта, шул ук вакытта әйтеп китергә кирәк. Ябай кешеләр дә бuna Мәскәү Һолокае була дип ишетеп, безгә шундай кешеләр Яхшырак шул тиклем кисәнеңдә Сараның да кимәле югарырак һәм өченче ул ярдәм булуы. Ярдәм быел Башкортстандан бик күп булган һәм спонсорлар безнең якташларыбыз арасында күп булган. Мәскәүдән башкорт халкынан. Мәскәүдәге башкорт халкынан. Мәскәүдәге башкортлар һәм безнең Уфадагы дуслардан. Әйе. Быел спонсорлар, моны бер ялап, моны икенче һорауга күстек бит инде. Ничек итеп реклама бирүчеләр менән эшләү? Как работать с рекламодателями дип язганык һәм бюджет ничек акча табырга, реклама бирүчеләр менән эшләү дигән һорауга һез җавап бирдегез дип тә әйтергә була бит инде. Сер булмаһа яки сер булһа әйтмәгез, моны бюджетта ниндәй шундай Сараны үткәрүдән моны күптәрсен кызыктыр дип уйлыйм. Якын Әгәр без бартер менән килгән бүләкләрне һанаһак, 400
300-гә якын. Менә йәмгыять эше өчен әлбиттә ул бик зур сумма дип уйлайм. Чөнки үзебезнең башкортлар өчен, ситтә яшәүче башкортлар өчен үз кулың менән эшләгән, бергәләп, шулай итеп туплап, шундай зур сумманы эшләү мин бик яхшылык дип уйлайм. Һәм менә тагы ла өстәп әйткем килә инде. Шулай спонсордар табу, реклама бирүчеләр менән эшләү, ул шулай ук тагы ла бер төп шарттыр дип уйлайм. Етәкченең шулай итеп эшләй белүе. Һәм кем саралар үткәрергә теләй, буны үҙҙәренә яҙып алып, иҫтәренә һалып ҡуйғандар дип әйтергә теләйем инде. Беҙ бына мин ошо сараны үткәргән ваҡытында, менә подготовительный период әйтәйек, әҙерлек барғанда, мин уйлайым, хәҙер ҡайҙан аҡса табырға тигән һорау беҙҙә тыуа бит инде шул сараны уйлағанда. Шунан мин хәҙер телефонда асам да ҡарайым, минең ниндәй дуҫтар, контакттар бар. Уйламаған кешеләр ярҙам итәләр. Шуға бөтәһенә лә бына ҡурҡмаҫҡа кәрәк, өндәшергә, һорарға, әйтергә, бына минең шундай сара булырға йөрөй, нимә менән ярҙам итә алам. Бына человеческий ресурс тип әйтәйек, беҙҙең человеческий капитал ул намного важнее. Бына кеше менән аралашып, бына һине лә, Эльвира, беҙ һинең менән таныштыҡ һәм һеҙҙең менән бына Питерҙағы булған башҡорттар менән танышып, театрыбыҙҙы алып барып күрһәтеү, ул бик ҙур шатлыҡ инде. Бында был 4-нче шарт, ул кешеләр, бына кешеләр булырға тейеш. Бәйләнештәр, шулай? Бәйләнештәр. Бик килешәм һеҙҙең менән. Әйҙәгеҙ, өсөнсө һорауҙы пиар компания тип атағайныҡ. Пиар компания тураһында ла һөйләп үтергә, нисек итеп сара үткәргәндә дөрөҫ итеп пиар компания алып барырға? Реклама эшләү дөрөҫ итеп. Беҙҙең бына ойоштороусыларҙың комитеты бар бит инде. Бына шуларҙың араһында беҙ башлайыҡ тип әйттек бит инде. Беҙҙең команда бар. Улар шуның өсөн яуаплы. Посттар яҙырға, видео төшөрөргә, фото төшөрөргә. Хәҙер бит интернет селтәре беҙҙә Бөтә нәмә интернетта, Бөтә нәмә интернетта, һәм беҙ бына Мәскәү һолоҡайы тураһында һөйләшкәс, беҙҙең быйылғы шарт булды ҡыҙҙар өсөн. Улар көн ашамы, көн һайынмы пост яҙырға тейештәр. Һәм интернет селтәрендә беҙҙең хэштег Мәскәү һолоҡайы 2019 улар яҙа башланылар. Ул да ҙур бер пиар компания булды. Шуға аудитория беҙҙең киңәйҙе. Шунан башҡа шул Башлай каналының беҙҙә ҡыҙҙар посттар яҙҙы, статьялар яҙҙы, ҡыҙҙар егеттәр фото төшөрҙө, видео төшөрҙө. Шул тип әйтәйем. Һәм дә бына пиар компания ул беҙ ябай кешеләр араһында үткәрелә, һәм дә ҙурыраҡ кешеләр араһында, спонсорҙар араһында. Бына һеҙ киләһегеҙ спонсорға һәм әйтәһегеҙ, бына беҙҙең ҙур байрам 500 кеше була, һәм дә то есть тут надо действовать на опережение. То есть у вас еще мероприятие большое, это пример, да? Но вы о нем должны говорить так, что оно большое. И оно действительно будет большим. И шулай итеп интернетта ла шулай итеп яҙырға кәрәк. Беҙҙең бына беҙ яҙҙык. У нас грандиозное шоу тип яҙҙык. Шулай итеп килеп сыҡты. Әгәр ҙә һеҙ беҙҙең Килегеҙ, матур итеп, ҙурайтып яҙырға кәрәк. Сөнки кеше тик шулай ҙур сараларға ғына ярата йөрөргә. Әммә ләкин бына шулай итеп бәләкәсәйтеп, по-скромному если бы мы писали, то это бы не привлекало. Һәм дә берәй ниндәй
видео, фотога төшөрүп, һәм Азат менән да бергә эшләнек бит инде. Шуңа күрә һәм Үзебезнең дә шундай мына безнең хәзер Нәзифә бит инде Аманат башкорт яшьләр ассоциациясында шундай командалы кешеләр булу әлбиттә бик шәп. Һәм как раз һеҙҙең командалар ҡушылды. Азамат Мурзабаевка сәләм, йоу сәләм тип яҙҙы. Регина, һинең ошо ниндәй спектакль? Һин 2 спектакль ҡуйҙығыҙ, әйме? Әйе. Берәүһен беҙ күрҙек һәм беренсеһе ҡайыныһы уңышлы булды тип әйтә алаң әле, икеһе лә уңышлы булдымы? Икеһе лә бер кимәлдә уңышлы булды дип әйтә алам. Сөнки безнең тамашасыбыҙ ҡалды, матур тойғолар менән ҡалды. Яҙҙылар, беҙгә рәхмәт һүҙҙәрен уҡып, шунан тағы спектаклдәрегеҙ ҡасан була тип көтөп, беҙҙе һорайҙар инде. Шуға матур үтте. Рәхмәт. Һеҙгә лә рәхмәт. Беҙҙе саҡырып, беҙгә Санкт-Петербург ҡалаһында оҡшаны. Тамашасыларында да күп булманы, әммә ләкин әллә инде йылылыҡ булды. Шуны әйткем килә. Беҙ берҙәм булһаҡ, бына шул командала берҙәмлектә тора бит инде. Беҙҙең бер идея, бер цель, шуның өсөн генә беҙ китеп барабыҙ да, шуға теге егеттәр, ҡыҙҙар Азаттың командаһынан, улар бер цельға бергәләшеп, берҙәмлек менән шулай итеп барғастар, шуға беҙҙең бар сараларыбыҙ матур үтә. Әгәр дә бына беҙҙең башҡортса цель нисек була? Маҡсат. Беҙҙең бер маҡсатыбыҙ булһа, беҙгә әйтергә лә бер нәмә лә кәрәкмәй, аңлатырға ла кәрәкмәй, кеше үҙе аңлай, нимә эшләргә кәрәк. Ҡыйынлыҡтар тыуһа, унда тегенән һорап, бынан һорап, нимәшләргә тип йөрөмәйҙәр. Улар беләләр, беҙҙең маҡсатыбыҙ бер. Шуға уже решение проблемы белеп китеп баралар эшләп. Шулай килешәм һеҙҙең менән һәм һеҙгә ҙур рәхмәт әйтәм. Һеҙҙең әгәр ҙә һорауҙарығыҙ булһа, бөгөн беҙҙең тамашасылар яҙып өлгөрөгөҙ. Хәҙер беҙ тиҙҙән хушлашабыҙ, сөнки мин алдан әйткәнемсә, был һөйләшеүҙәр ҡыҫҡа ғына булырға тейеш, сөнки мин уйлауымса, ошо ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә Азат менән Регина шундай яҡшы фекерҙәр әйттеләр тип уйлайым. Бик фишкалар әйттеләр, нисек итеп яҡшы, уңышлы сара үткәрергә. Кемдер блокнот менән ручка менән блокнотына яҙып та алғандарҙыр тип уйлайым. Һәм шуға әгәр ҙә һорауҙарығыҙ булһа, биреп өлгөрөгөҙ. Һеҙҙең Эльвира, үҙемә һүҙ алайыммы? Әйе. Һин бик ҙур эш башҡараһың. Шул китабыңдан башлап, хәҙер бына интервьюларға күскәнһең. Беҙҙең өсөн шундай ҡыуаныс һәм беҙҙе беренсе булып саҡырыуыңа беҙҙең өсөн честь тип әйтәйек инде. Рәхмәт һиңә шундай эште башҡарыуыңа. Беҙҙең единомышленник, беҙҙең маҡсаттарыбыҙ бер һәм шулай да артабанда киләсәктә берҙәм булайыҡ, бергә төрлө проекттар эшләйек, һиңә лә уңыштар теләйбеҙ. Ҙур рәхмәт. Һәм дә һүҙем бар. Бына беҙ төрлө ҡалаларҙа йәшәйбеҙ. Һәм дә беҙҙең маҡсаттарыбыҙ бер. Шуға күрә беҙ эште бергә эшләргә тейеш. Һәм дә беҙ һеҙгә йөрөргә тейеш. Һеҙ беҙгә йөрөргә тейеш. Һәм дә шулай итеп артабан беҙ шул берҙәмлекте көслөрәк эшләйек. Һәм дә һеҙ беҙҙе саҡырығыҙ, беҙ һеҙҙе саҡырабыҙ. Бына быйыл беҙ уйланыҡ та, нишәп бына беҙҙең конкурсҡа Санкт-Петербургтан килмәгән икән ҡыҙҙар. Берәй ҡыҙ артабан беҙ уйлайбыҙ килер. Берәү бер нисә ҡыҙ килһен. Шул ысынлап та ҡыуандыра. Өфөлә ассоциация молодежных землячеств бар бит инде. Уларға ла сәләм, бәлки күрерҙәр. Шул Питерда һеҙ бар, ҡоролтайығыҙ бар, Аманат бар. Беҙ берҙәм булғанға шундай ҙур уңыштар беҙҙә. Шулай килешәм. Ысынлап та, әгәр дә бергә эшләһәк, менән беҙ бик шәп бит инде. Ысынлап та, беҙҙең Аманат йәштәр ойошмаһына быйыл Санкт-Петербургтағы 10 йыл, һеҙҙең ассоциацияға быйыл шулай уҡ 10 йыл, әйме? Әйе, һәм беҙ Силәбеләр менән дә татыу, беҙ төрлө региондар менән эшләйбеҙ, беҙҙе байыҡ
Швейцариялыга Айһылыу Дарвис тоже бергә яңа кушылган инде. Менә Розалия апа рәхмәт бергә булайык дип, ул да Санкт-Петербургтан яза. Шуға снапта без һеҙҙең уңыштарығыҙға ҡыуанабыҙ, шулай матур сара үткәргәнегеҙ өсөн һеҙҙе ҡотлайбыҙ һәм рәхмәт әйтәбеҙ. Ҡотлайбыҙ снапта, был уңышлы. Миңә бигерәк тә оҡшаны һеҙҙең спонсорҙарығыҙҙың бөтә лә башҡорттар булыуы һәм бөтәһен дә беләбеҙ бит инде. Азамат Улбал, хата Нурзилә, свитшоттар, шулай уҡ һәм башҡалар. Шуға беҙ бик шәп инде уже бер һуңғы бер 4-5 ай, октябрь айынан бирле ошо һөйләшеүҙәрҙе үткәрергә хыялланып йөрөгәйнем. Шундай ике совпадение вообще бигерәк ҡыҙыҡ инде, бигерәк шәп. Бына һин бит әйтәң, бына Азат башҡортса һөйләшә. Бөтәһе лә уйлай, мин башҡорт телен белмәйем тип. Сөнки башҡорт телендә һөйләшмәйем. Һәм дә бөтә кем был эфирҙе ҡарай, бөтә кешеләргә мин ошолай теләгем бар. Һәм башҡортса һөйләшегеҙ, әгәр ҙә берәй ниндәй һүҙҙәрҙе белмәһегеҙ тип ҡурҡмағыҙ, оялмағыҙ, һөйләшегеҙ. Беҙ башҡорт телен оноторға тейеш түгел. Ошолай итеп өйҙә лә аралашығыҙ һәм бына Эльвира, һинең менән һоҡланам, һин башҡортса тап-таҙа ғына итеп һөйләшәһең. Мин башҡорт телен аңлайым, бар һүҙҙәрен дә аңлайым, әммә фекеремде русса туплағас, башҡортсаға тиҙ генә башҡортсаға руссанан тәржемә итеп тиҙ генә әйтеүе ҡыйын икән дә. Һиңә рәхмәт. Сөнки һин беҙҙе ошо зоны комфортты вытащил. Сығарҙың. Һәм дә мин уйлайым, шулай һинең ҡунаҡтарың күп итеп буласаҡ, кем башҡорт телендә һөйләшә. Күп итеп һөйләшмәй. Сөнки шулай проблема ул бар һәм шул һөйләшмәгән кешеләрҙе лә һөйләштер. Ярай. Пусть через одно слово будет русское, но Шулай яйлап матур итеп һөйләшеп. Мин Регина, һин әйтһәң дә, минең өсөн һин бик матур һәм саф башҡортса һөйләшәһең. Һәм мин бик шатмын. Шундай һеҙ вызов алып, шул вызов менән риза булып һәм шул вызовты еңеп сыҡҡанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә әйтергә теләйем инде. Мин шатмын һеҙҙең менән һөйләшеүемә. Һәм дә аҙаҡҡы һүҙемде әйтәм дә. Бына Мәскәү һулыҡайы ул ҙур эш. Һәм дә ошо эште беҙҙең төрлө проекттар үткәрҙе. Һәм дә ошо проекттар, бөтә проекттар тураһында мин һөйләмәнем. Әммә бына ҡыҙҙарҙы кем подготавливал, кто девушек подготавливал. Был Ясмин студияһы, ул, можно сказать, инициатор и главный организатор Ясмин студия. Улар менән эшләй, улар ҡыҙҙар артынан
карайдар, улар менән эшләйдәр. Унан тагын да бында башлайык әйтәм. Ассоциация үзе теге организаторские способности свои показывает. Тагын да бында не проект у нас? Шаршауды әйттекме? Саптар бар, курайсылар. Именно хотел сказать о том, что ассоциация это здесь выступает как именно организатор мероприятия большого, топ организатор. А бына зур эште, бына кызлар башкардылар, һәм дә уларга мин зур рәхмәтемне белдерәм. Зур рәхмәт, Азат, ысынлап бит ул кызларды әйтмәенсә булмай бит инде улар. Без улар турасында әдрәк онытып калдык бuna. Алтын Айтипиадамына Лукманова Сүмбел, кызлар Эльмира Занединова, күп уларга. Һәм шулай ук Хылукайдар үҙҙәренә бик афариндарҙыр. Быйыл Хылукайдар һаман да бөгөн бына кино ҡарарға барғайныҡ. Бөтәһе бергә беренсе Хылукай килгәйне, икенселәренә бөтәһе лә урын занимать итеп уже йөрөп аталар бергә, шуға күңелгә рәхәт. Шәп. Рәхмәт һүҙҙәрен әйтерлек кешеләр бик күп. Был сараның артында күп кенә кешеләр тора. Һәр береһенә рәхмәт әйтеп, һәр береһенә ҡулын биреп, ҡосаҡлап рәхмәт әйткегә килә, әммә беҙҙең үтеп бара. Юҡ, әгәр ҙә әйтер һүҙҙәрегеҙ булһа, әйтегеҙ, әлбиттә. Мин шатмын, рәхмәт, Азат, шулай итеп әйткәнең өсөн. Ысынлап та мин күҙәтеп барам Әлфиәнең дә яҙыуҙарын, Ясмин студияһының да. Был ысынлап та күрһәтә һеҙҙең дуҫ, татыу, бергәләп эшләгәнегеҙҙе һәм шулай уҡ организаторские способности тип русса әйтәләр бит инде, эшләй белеүегеҙҙе бергәләп һәм ошо ойоштора белеүлекте күрһәтә бит инде. Тимәк, яҡшы сара ойоштороу өсөн шулай уҡ бергәләп һәр төрлө юлдар, төрлө йүнәлештәр буйынса эшләгән кешеләрҙе берләштерә белеү ҙә кәрәк. Бер сәғәттең механизмы һымаҡ бергә эшләһендәр өсөн. Шулай. Һәм бына беҙгә тағы ла бер кеше яҙҙы. Я в восторге от башкирского общения тип илап торған кеше. Смайлига ебәрҙе Наил. Ул Силәбелә йәшәй. Наил ҡушыл беҙҙең осрашыуҙарға киләһе, бәлки тағы ла киләһе эфирҙарҙа беҙ ошо башҡа региондарҙағы беҙҙең милләттәштәребеҙ менән дә осрашыуҙар эшләрбеҙ. Башҡортса һөйләшеп, рәхәтләнеп. Алла бирһә.